Бэҕэһээ киэһэ кэлэммит бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан уонна СРУ АПК тэрилтэтэ холбоһоммут субботникты кэлэн турабыт. Максимов Афанасий Афанасьевич диэн бу бэс күөлүн олохтооҕор биһиги бу субботникка түбэстибит. Хотону майан уонна дьиэ тумайан хаалан аҕыс талталаах хотону бу тутаммыт сэндвич панелин хомуйан таҥан хаҕалаатыбыт, каркас турар. Бэҕэһээ киэһэ айаннаан кэлэрбитигэр ППР техникаҕа икки хотон материала уонна Гольдеров ИП бу сельхозтехника биэрбит грабли ворошилка көмө бэрээдэгинэн, ону таһынан бу көмөлөһүллүбүт Сентай трактор восстановлениетын аҕаламмыт дьиэтигэр үөккээммит күн бүгүн тутууну аҕаламмыт кэлэр нэдиэлэҕэ түмүктээн полностью үлэҕэ киллэрэргэ былаанныбыт. Тутан турар сүөһүтэ уопсай төбөтө 10 төбө, ол иһигэр биэс ыанардаах. Оттон бу үлэҕэ бин кэлэн үлэлэһэ дьэр бу ыччаттары тыаҕа министерствотын өрөбүллэрин аахсыбакка кэлбит уолаттары уонна бу СРУ АПК халалтатын бу коллективка кыттыһанна кэлэн үлэлэһэ дьалларыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит.